Okay. So, do you have any idea about synovial fluid? Am I audible? Am I audible? Yes, ma'am. Audible. Yes, ma'am. So, what is synovial fluid? Do you have any idea? No, ma'am. Good. Okay. So, see, synovial fluid, also called synovia. Okay. Synovia. So, we can call synovia also. So, it is nothing else. It is a fluid or viscous fluid which is present in small quantities in the joint. ठीक है, ये हम लोग को जॉइंट में मिलता है. तो दिस इज द इंट्रोडक्शन ऑफ द साइनोवियल फ्लूइड. It is also known as synovia, or it is a viscous fluid which is present in small quantities in the joint. ठीक है. Everyone open your note copy. They have written, right? Yes or no? Yes, Yes, ma'am. ma'am. Okay, just open your note copy. Okay. Now, the production of the synovial fluid. Okay, कहाँ पे produce होता है? The synovial fluid is produced by inner membrane of the synovial joint. This is the picture. Okay. See, this is a knee joint. There is synovial membrane, and here inside here we found our synovial fluid. Okay. So it is a fluid which is present in the joint. Now, in case of production of synovial fluid, it is produced by the inner membrane of the synovial joint. That means in this area. Okay. And it is secreted in the joint cavity. See here in this picture, this is the synovial membrane. There is a synovial cavity or joint cavity we can say. And inside this joint cavity, we found our synovial fluid. Is it clear for you? Synovial fluid, also known as synovia, just remember it is a fluid, viscous fluid. Okay, viscosity is high, which is present in small quantity in the joint. This is the introduction of the synovial fluid. Now, in case of production, it is produced by the, ठीक है, it is produced by the inner membrane of the synovial joint. That means it is produced by the synovial membrane. तो कहाँ पे produce होता है? It is secreted or produced into the joint cavity. That means here. Okay. This is the joint cavity. Here we found the synovial fluid and it is produced by the synovial membrane. Okay. So this is all about your introduction and production. Now, what is the function of synovial fluid? The same as pleural fluid, synovial fluid also acts as a lubricant. Okay? Which helps in the movement of the joint and it reduces the friction during the joint movement. तो प्लूरल में क्या होता था? लंग के लिए वो काम करता था, राइट? तो इन केस ऑफ synovial fluid, just wait, okay? Okay, sorry. So same as pleural fluid, in case of synovial, it is act as a lubricant, same, which helps in the movement of the joint and it reduces the friction of the joint during movement. Okay, that is the function of the synovial fluid. And secondly, it supplies nutrients. Okay, it supplies nutrients or oxygen to the cartilage or the joint. Number one, it acts as a lubricant. Number two, it supplies oxygen and nutrients to the cartilage and the joint. And say here in number three, it is in check in your notes. In number three, it is written to providing nutrient to the articular cartilage. Do you know which one is articular cartilage? In anatomy, you have studied about bone, right?
Do you know which part is known as articular cartilage? See, in this picture, this is the articular cartilage. ठीक है, articular cartilage nothing else. It is a smooth white tissue. ठीक है, smooth white tissue that covers the end of the bone. ठीक है, यहाँ पे ये वाला और ये वाला. So this is known as articular cartilage. So the main function is it acts as a lubricant. It helps in the movement of the joint and reduce the friction during the joint movement. Number 2, it supplies oxygen or nutrients to the cartilage or the joint. Now, उसके बाद हम लोग के है composition of the synovial fluid. मतलब यहाँ पे क्या क्या है, ठीक है? Fluid का introduction, production and function हम लोगों ने discuss किया already. Next, we have composition of the synovial fluid. तो composition में first we have hyaluronic acid, ठीक है? It is also synthesized by the synovial membrane, and synovial fluid contain approximately 3 to 4 milligram per ml of hyaluronic acid. ठीक है? It is a major component of synovial fluid known as hyaluronic acid. It is produced by synovial membrane, or synovial fluid contain about 3 to 4 milligram per ml hyaluronic acid. तो इसका फंक्शन क्या है? It provide viscosity to the synovial fluid for lubrication. जो मैंने अभी बोला synovial fluid act as a lubricant, तो because of the hyaluronic acid ये lubricant की तरह काम कर सकता है because it provide the viscosity. ठीक है, it provide the viscosity to synovial fluid. तो next, this is the major component. Okay, or there are some other component also like sodium chloride, urea, urate glucose, protein, albumin. These are the other component which are present in synovial fluid. The major component is hyaluronic acid. Because of the hyaluronic acid, it acts as a lubricant because it provides a viscosity to the synovial fluid. Then there are some other component also like sodium chloride, urea, urate, glucose, protein, albumin, etc. ठीक है? These are the composition of the synovial fluid. So now we have the collection. See, before analysis, we have to collect our sample, right? So in case of synovial fluid, there is a term same as pleural fluid. Just wait. Okay. So that term is known as atrosynthesis. I think it is written in your copy. Okay, see. Specimen collection. See, synovial fluid is collected by needle aspiration called as atrosynthesis. Okay. तो pleural fluid में क्या नाम था उसका? Collection procedure का नाम क्या था? Have you remember? In case of pleural fluid कौन सा नाम था? Am I audible? Puncture. Huh? Pleural puncture. Pleural fluid puncture. Okay, we have to puncture only, no, for collection. There is a term, right? See here, the collection procedure is known as atrosynthesis. ठीक है? तो प्लूरल फ्लूइड में कौन सा वाला मतलब क्या नाम था उसका? भूल गए? नोट कॉपी देखो एटलीस्ट. Okay, थोड़ा synthesis. Don't forget the term, okay? So here the name of the term is the term is atrosynthesis. Okay, atrosynthesis is the name of the procedure which is used for the aspiration or collection of the synovial fluid. Just wait, okay.
Okay. So same as thoracentesis, this procedure is performed by doctor only. So with the help of the needle, normally we collect the sample for analysis from the knee joint. ठीक है? So it is performed by doctor with the help of a needle. They collect the sample from the knee joint. After that, we go for the analysis. Okay. So that is all about your collection. Just remember the term arthrocentesis. It is the name of the procedure which are used for the collection of the synovial fluid. Okay. So now after collection is sent to laboratory for the analysis. So there are some vacutainer or tube which are used for a different department. Okay. Next, first number one, we use a sterile heparinized tube for the gram stain. Gram stain means for microbiological analysis. Okay. Heparinized tube means the color of the cap is green in color. Okay. That green color vacutainer or that green color tube contain heparin as an anticoagulant. नेक्स्ट सेमेस्टर में तुम लोगों को मिलेगा. फॉर नाउ जस्ट रिमेंबर, जो ग्रीन कलर का कैप का ट्यूब होता है दैट इज नोन एज हेपेरिन ट्यूब. ठीक है. व्हाई? बिकॉज दैट ट्यूब कंटेन, दैट वैक्यूटेनर कंटेन हेपेरिन एज एन एंटीकोआगुलेंट. सेम नंबर 2, we use heparin or EDTA. ठीक है. Tube for cell count, that is used for your hematological investigation. EDTA is the lavender color cap tube. And number 3 is sodium fluoride tube for glucose analysis, gray color cap. Okay, that gray color cap vacutainer contains sodium fluoride as an anticoagulant. So that tube is used for glucose analysis. That means then for other tests like serological or some other chemical test, we use non-anticoagulated tube and the color of the cap is red in color. Okay, these vacutainer or this tube are used for different department. After collection, we have to separate the sample and we have to perform the different test. Okay, these are the tube which are used for the test. Like first one, the heparinized tube, that is used for your gram stain, that means microbiological. Then next EDTA, that EDTA tube is used for your hematological investigation, that means that is used for your cell count. Then sodium fluoride, the name of the vacutainer tube. Okay, sodium fluoride is mainly used for glucose estimation. Don't forget, the color of the cap is gray in color. And non-anticoagulated, that means plain vacutainer, the color of the tube is red in color. That tube is used for other tests like serological tests or some other chemical tests except glucose analysis. ठीक है. This is all about your collection. तो ये जो ट्यूब है ये सब फ्लूइड के लिए होगा. ठीक है. ब्लड के लिए भी होगा. देन ऑल द फ्लूइड लाइक प्लूरल, साइनोवियल, जो भी जितना भी फ्लूइड हम लोग कलेक्ट करेंगे, कलेक्ट तो पहले हम लोग कंटेनर में करेंगे. कंटेनर में कलेक्ट करने के बाद हम लोग फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे. उसके बाद सेपरेट करके एक एक वैक्यूटेनर में हम लोग डाल के डिफरेंट डिपार्टमेंट में हम लोग सेंड करेंगे. ठीक है. फॉर डिफरेंट टाइप ऑफ एनालिसिस. So for you people, the important is the okay, I missed the point. There is an indication, that means why we perform or why we do synovial fluid analysis. So there are some point like in case of infection, in case of osteoarthritis, rheumatoid arthritis, any kind of joint injury or gout or any kind of inflammatory condition, we do synovial fluid analysis. So normally किसी का मतलब fluid निकाल के तो हम लोग टेस्ट नहीं करते ना, कुछ प्रॉब्लम तो होना पड़ेगा. तो these are some problems or condition or causes or we can say indication of the synovial fluid analysis. Okay, so now say there is a chart like normal values. To volume to be less than 3.5 ml. Color, colorless to pale. Appearance in case of normal synovial fluid. Okay. Appearance clear. Viscosity मैंने already बोला, it is a viscous fluid.
or we can examine or analyze the viscosity with the help of the dropper. Do you remember in semen analysis we have already studied about these tests. हम लोग ड्रॉपर से मतलब वो सैंपल लेके एक एक ड्रॉप हम लोग टेस्ट करते हैं. डू रिमेम्बर दैट वन? विस्कोसिटी टेस्ट कैसे करते थे हम लोग? If not, please study properly. Okay. So synovial fluid is a viscous fluid, मैंने बोला ऑलरेडी. तो अगर हम लोग वो ड्रॉपर से टेस्ट करेंगे तो यहाँ पे 4 to 6 सेंटीमीटर लॉन्ग का स्ट्रिंग मिलेगा. That means it is very viscous fluid. Okay. Now in case of hematology, that means in case of blood cell, it is in case of normal synovial fluid we found less than 200 cell microliter. Then in case of neutrophil, if we go for differential leukocyte count, that means leukocyte तो okay, that is all about total leukocyte count. Fluid में total कितना WBC है? Leukocyte is the another name of WBC. So after total leukocyte count, we go for differential leukocyte count. That means there are 5 types of WBC are there. Normally we after total count we check the differential. That means कौन सा वाला WBC है? In case of infection, we normally found the neutrophil because neutrophil is responsible for the bacterial infection. ठीक है? तो neutrophil कितना मिलेगा? Less than 25%. Okay, if we do the differential leukocyte count. Then in case of crystal, in normal synovial fluid, हम लोग को crystal नहीं मिलेगा. ठीक है? और glucose it is less than 10 milligram per dl. That means blood glucose level जितना होगा उससे कम मिलेगा हम लोगों को. ठीक है? We have to compare all the chemical taste किसके साथ? With the blood level. ठीक है? ग्लूकोज हो, प्रोटीन हो, यूरिक एसिड हो, जितना भी हम लोग केमिकल टेस्ट करेंगे सब ब्लड के साथ कंपेयर करेंगे. ठीक है? और इन केस ऑफ ग्लूकोज हम लोगों को मिलेगा लेस देन 10 मिलीग्राम पर डीएल ग्लूकोज. और प्रोटीन हम लोगों को मिलेगा about okay less than 3 gram per dl. So this is all about your normal synovial fluid. Or in case of abnormal we'll found greater than 3.5 milliliter. Then color भी change होगा, appearance clear नहीं होगा. That is all about your abnormal. So viscosity mainly क्यों होता है? Because in synovial fluid there is a component which is known as hyaluronic acid. And hyaluronic acid provide the viscosity to synovial fluid. Okay, that is the main component. Or see in a viscosity, arthritis. Okay, in case of arthritis affect both the production of the hyaluronic acid. That means arthritis में क्या होता है? hyaluronic acid production कम होता है. ठीक है? इसीलिए inflammation भी होता है. That is abnormal. Then severe methods are available to measure the viscosity of the fluid. ये तो पता है हम लोग को. तो सिंपलेस्ट जो मतलब टेस्ट है विस्कोसिटी टेस्ट करने के लिए वो क्या है? हम लोग एक ड्रॉपर में और एक सिरिंज में, निडल वाला यूज नहीं करेंगे हम लोग. ठीक है? जो सिरिंज पार्ट है जिसमें प्लास्टिक पार्ट जो है हम लोग यूज करेंगे. उसके बाद हम लोग फ्लूइड डालेंगे और फ्लूइड डालने के बाद हम लोग पुश करेंगे और ड्रॉप देखेंगे. ठीक है? तो ड्रॉप में हम लोग को क्या मिलेगा? इन केस ऑफ synovial we found string about 4 to 6 centimeter long. That means it is very viscous fluid. Okay, so with the help of syringe or with the help of dropper we can check the viscosity. तो normally मैंने बोला already in case of cell count हम लोगों को WBC कितना मिलेगा? RBC normally नहीं मिलता है. ठीक है? in case of normal synovial fluid. In case of abnormal sometimes we found RBC also. Okay, तब color क्या होगा? Red in color. RBC means what? Blood. ठीक है? Oh sorry, RBC means कौन सा color होगा? Red in color because the color of the RBC is red. So in case of abnormal synovial fluid or in some cases we found RBC also. Okay, normally RBC हम लोग टेस्ट नहीं करते in case of synovial fluid. We always go for WBC. But अगर हम लोग को रेड कलर का फ्लूइड मिलता है तो डॉक्टर मतलब बोलता है ठीक है RBC टेस्ट करने के लिए.
ठीक है, बिकॉज हम लोग को पता होता है उस वाला सैंपल में आरबीसी प्रेजेंट है, बिकॉज कलर देख के हम लोग बोल सकते हैं. ठीक है, this is same only. Okay, all the like analysis is same only for all the fluid. Next we have to check the crystal. मैंने already बोला normal synovial fluid में crystal नहीं मिलते हैं हम लोगों को, but there are some condition. कौन सा वाला crystal मिल सकता है हमको? See types of crystal it is written. The primary crystal seen in synovial fluid are monosodium urate or uric acid found in the case of gout. ठीक है, then calcium pyrophosphate CPPD seen in the pseudogoth. So these are the condition. In this condition we found this type of crystal. Okay, I think goth you will know, right? It is a form of arthritis. ठीक है, bone disorder only. जहाँ पे क्या होता है यूरिक एसिड बहुत ज़्यादा मिलता है ब्लड में. ठीक है, ब्लड स्ट्रीम में हम लोगों को इन केस ऑफ गॉथ क्या होता है, जो यूरिक एसिड लेवल होता है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है. दैट कंडीशन इज गॉथ. तो उस कंडीशन में हम लोगों को ये वाला क्रिस्टल मिल सकता है. कौन सा वाला क्रिस्टल? मोनोसोडियम यूरिएट एंड कैल्शियम पायरोफॉस्फेट. ठीक है, दिस इज द abnormal example of the crystal. Now in case of chemistry, that means chemical test, we check glucose level. मैंने बोला already that is less than 10 ग्राम per dl. और नेक्स्ट हम लोग प्रोटीन टेस्ट करेंगे. उसके बाद यूरिक एसिड. ओके, तो इंक्रीज लेवल आर फाउंड. ओके, तो नॉर्मली मैंने बोला प्रोटीन लेवल भी लेस देन 3 ग्राम पर डीएल मिलेगा इन केस ऑफ नॉर्मल. अगर हाई मिलता है, सी इन लास्ट पार्ट इट इज रिटन इंक्रीज लेवल आर फाउंड इन द इन्फ्लेमेटरी और हेमोरेजिक डिसऑर्डर. Hemorrhagic disorder, it is a one kind of in hemorrhagic condition what will happen, blood loss होगा. ठीक है, बहुत ज़्यादा ब्लड लॉस होगा ड्यू टू सम एक्सीडेंट और ड्यू टू सम ऑटोइम्यून डिसऑर्डर. ब्लड लॉस होगा और इन्फ्लेमेटरी, यू ऑल नो इन्फ्लेमेशन कंडीशन लाइक आर्थराइटिस एंड ऑल. तो वहाँ पे उस कंडीशन में हम लोगों को ये जो लेवल है ग्लूकोज हो, प्रोटीन हो, यूरिक एसिड, ये सब हाई मिलेगा. ठीक है, सो और ये जितना भी टेस्ट हम लोग करेंगे, ये हम लोग ब्लड ग्लूकोज लेवल ब्लड जितना भी टेस्ट है, सपोज ग्लूकोज इन ब्लड, प्रोटीन चेक करेंगे, सब ब्लड के साथ कंपेयर करेंगे हम लोग. ठीक है, सो लास्टली वी गो फॉर माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्ट. तो माइक्रोबायोलॉजिकल टेस्ट में हम लोग सेरोलॉजी भी टेस्ट कर सकते हैं और नॉर्मली हम लोग स्टेन करते हैं जो फ्लूइड है. स्टेन करने के बाद नॉर्मली वी गो फॉर ग्राम स्टेन. ओके, स्टेन करने के बाद अगर हम लोग माइक्रोस्कोप में कुछ बैक्टीरिया देखेंगे to identify the bacteria, next we go for a culture, or after that we go for the antibiotic susceptibility test. ठीक है, that is normally first in case of microbiology we check whether the bacteria is present or not. For that we do gram stain. अगर bacteria present है, we found bacteria, then we go for culture. Okay, अगर कल्चर होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, कौन सा वाला एंटीबायोटिक देने से पेशेंट का वो प्रॉब्लम ठीक होगा वो देखेंगे. हाउ? विद द हेल्प ऑफ एंटीबायोटिक ससेप्टिबिलिटी टेस्ट. तो दिस इज ऑल अबाउट योर माइक्रोबायोलॉजिकल एग्जामिनेशन. सो इन केस ऑफ साइनोवियल फ्लूइड इन्फेक्शन और नॉर्मली एक्सेप्ट स्टेफाइलोकोकस और स्ट्रेप्टोकोकस, दैट मीन्स नॉर्मली द inflammation or infection is caused by staphylococcus and streptococcus. So other than these two bacteria, there are some examples like Haemophilus species and Neisseria gonorrhea. ठीक है, तो and gonorrhea, just remember that one. So these are few bacteria and because of this infection occurs in the joint. ठीक है, see fluid इतना ही याद रखो कौन सा वाला फ्लूइड कहाँ पे होता है और उसका फंक्शन क्या है. ठीक है, अदरवाइज द एनालिसिस इज सेम फॉर ऑल द फ्लूइड. तुम जो यहाँ पे टेस्ट करोगे प्लूरल के लिए भी वही टेस्ट करना है हम लोगों को, CSF के लिए वही है, जितना भी फ्लूइड है एसाइटिक पेरिकार्डियल सब के लिए यही टेस्ट करना है हम लोगों को. फर्स्ट वी हैव टू चेक द फिजिकल अपीयरेंस. आफ्टर दैट वी डू हेमाटोलॉजिकल, दैट मीन्स वी हैव टू चेक द ब्लड सेल. Next we do the chemical analysis, glucose, protein, urea, ये सब देखना है. Then we do the microbiological test to check the bacterial infection and all, or fungi infection and all.
ठीक है, तो एनालिसिस इज सेम फॉर ऑल द बॉडी फ्लूइड। तो सिर्फ बेसिक इतना याद रखो कौन सा वाला फ्लूइड कहाँ पे होता है। ओके, तो दिस इज ऑल अबाउट योर साइनोवियल फ्लूइड। Ma'am, या ma'am, it is collected only in